bemkhonza imini obusuku etempileni yakhe. Nalo ohleli phezu kwetrone uyakuba ngumnquba phezu kwabo abayikuba salamba, abayikuba sanqama, alikuba wela nelanga nabunye ubushushu. Ngoba imvana esesezulwini setroni iyakubalusa ibakhokelele emithonjeni ephilileyo yamanzi. Waye uThixo eya kuzisula inyembezi zonke emehlweni abo. Masidlulule le nkonzo ngokuvuma kunye iculo 259 259. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu ezulwini ndibone khona abangcwele bevuya enkosini. Okuya bebesemhlabeni belila inyembezi babandezelwa zizilingo umlindi engaphezi. Ndibona bezoyisile ngabuza kunganina ungaye batsho obefile owayefela thina. Babona inyathelo lakhe libeka ebomini bahambe emkhondeni wakhe baphumla ezulwini. Makadunyiswe umkhokheli ngalo mzekelo wakhe kungasweleki umlandeli wasemkhondeni wakhe.
chapter 19. Sifunde chapter 19 ukuqala kwivesi yelishumi elinanye simise kwivesi yelishumi elinesithandathu sitsibeke kwisahluko esikhulu samashumi amabili sithathe apho ivesi yesixhenxe sime kwivesi yelishumi. Revelation, we read from chapter 19, verse 11 to 16, and then in chapter 20, verse 7. Ukufa akupheleli. Kwaye akuqondakali ukufa. Ne-philosophers zizamile uku-understanda ukufa nokuchaza ukufa bahlulekile bonke aku-understandeki ukufa. It is difficult to understand the concept of death. Kodwa bonani ke ngiyanixelela imfihlakalo. Asikulala kufa sonke. Kodwa siyakuguqula sonke. Yesiquphe ngephanyazo. Yesixilongo lokugqibela. Ngoba ixilongo liyakuhlokoma. Bavuka abafileyo bengenakubola. Nathi siyaguqulwa. Ngokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli nokufayo ukuba kwambathe ukungafi. Ake oko ubolayo kwambethe ukungaboli naxa kufayo kwambethe ukungafi kuyakuza kwenzeke elolizwi libaliweyo lokuthi ukufa kugilelwe eloyisweni. Luphina kufa ulwamvila lwakho, luphina hadesi uloyiso lwakho. Keka lokhu ulwamvila lokufa sisono namanje sono kumthetho. Mabulelo kuThixo osinikayo loyiso ngayo inkosi yethu Yesu Kristu. Ngako oko bazalwane bami abathandekayo yibani niqinile ningenamshenxiswa. Nikholisa ukwanda emsebenzini wenkosi ngamaxesha onke. Nisazi nje ukuba umzamo wenu awuyiyo nto engendawo enkosini. Every Sunday we sing ingoma yebandla, the Apostles' Creed, okanye imvuma yabapostoli. Whenever we sing it, amagama abaliweyo namhlanje will be part of the church triumphant. Icawa engaphezulu izawucula necawa engaphansi le esemhlabeni. Yibani nokholo bethunana. Niyazi okokuba incwaba ayondawo yokugqibela. Incwaba indawo yokulinda. It is a place of waiting. It is not the end. Silinde lomini izakhala itrompeta. Xa ikhala itrompeta bavuke aba amagama abo abafundiweyo namhlanje baza kuvuka nabo badibane nathi sinyuselwe phezulu siyodibana nengelosi elikhulu uMikhayela asithathe sinyuke naye siyohlala noba. Sala ikhamente sime ngenyawo sithule asicima amakhandlela sithule the Apostles' Creed. Ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke. Sizawucima ikhandlela and then the family members return to their seats. Ndiyakholwa kuThixo onamandla onke.
ndithabathe lithuba ndibulise futhi ihlamente mandithabathe elithuba ndibulise wonke umuntu okhoyo ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Ndiyabulela kakhulu befundisi bendawo ukundiboleka elithutshana ukuma phambi kwehlamente yabo on this evening of Holy Saturday. Amazwi liwaphetheyo kanye i-theme endiyiphetheyo, the destruction of evil, the undoing of death. Ukuchithwa kwenkohlakalo, ukubulalwa kokufa. I couldn't translate undoing properly, so I chose just to stay with ukubulalwa kokufa. That is what our readings are about. Ukuchithwa kwenkohlakalo, the destruction of evil, nokubulalwa kokufa, the undoing of death. These words, the undoing of death, okanye ukubulalwa kokufa, are the title of a book ebhalwe nguFleming Rutledge. Le ncwadi ibizwa The Undoing of Death. Kuyo le ncwadi uFleming Rutledge uyachaza ukuthi ukubaluleka kwePasika le yamaKristu, hayi le yamayuda, le eyethu yamaKristu. Amen. I-intention ka-Easter is the undoing of death. Inhloso yePasika ukubulalwa kokufa, ngoba kaloku wayetshilo umprofeti Isaiah chapter 25 wathi kule ntaba ndiza kuchitha ukufa, on this mountain I will destroy death. So intention yePasika ngukudestroywa kokufa, ngoba uThixo ebebonile ukuthi abantu bakhe abakwazi ukoyisa ukufa, abantu bakaThixo abakwazi ukoyisa isono. Wabona uThixo ukuba makeze ngokwakhe azobhekana nokufa ngqo, elwe nokufa ngokwakhe, ngoba nomvumi naye uyatsho okanye uyafakaza, uyatestifya kule nto xa isithi uluntu lonke lwaluwe esonweni nemiphefumulo yonke yayihleli elishweni, uThixo wasikwa yimfesane. Ngithe xa ndiyicinga le nto yokubulalwa kokufa ePasikeni, ndacinga okokuba kanene singamaKristu sisemfazweni. We are in a warfare. Le nto ndifuna sithethe ngayo namhlanje. Ndicela nihambe nam bethunana esiqithini sasePatmos okanye esiqithini sasePatmo. Hambani nam bethunana siyodibana nomnye wabadisipile bakaYesu onguYohane, obhalela amaKristu, ehleli amaKristu eAsia Minor. Ubhala nje uYohane kulesi siqithi sasePatmo ngoba elahlelwe khona ngexesha lembandezelo zika-Emperor Domitian, ngoba kwakhe kwaba ixesha xa likhula ibandla lamaKristu, where amaKristu babandezelwa khona, batshutshiswa
babulalwa khona. Lento iqale ngo-Emperor Nero. Xa isithi u-Emperor Nero yena ungunyana kaThixo, makabhedeshwe ekhonzwe. Xa abantu bedibana naye mabathi kuye my Lord and my King. Wayithi yena ungcwele. AmaKristu bangavumi ukuyenza lonto, bathi amaKristu eyethu inkosi yinye nguYesu Kristu. Yona inkosi esaziyo thina. Wathi ke u-Emperor Nero mawabulawe amaKristu, then the Christians bayozifihla in the catacombs, bayozifihla endlini ezincinci bengafuna ukubulalwa, bamana bedibana emfihlakalweni okanye bedibana in secret places ukuthi bangabulawa. Wabhubha ke u-Emperor Nero, wasucceedwa ngu-Emperor Domitian. Aphuma ke amaKristu ebusifihleni becinga ukuba iphelile imfazwe. Kanti u-Emperor Domitian would double the way that Emperor Nero was doing. Wayesithi u-Emperor Domitian amajoni akhe mabaphume bangene endaweni banqonqoze eminyangweni okanye emasangweni abantu. Xa umuntu evula umnyango abuze ijoni limbuze ukuba ngubani na inkosi yakho. AmaKristu ayephendula ngokuthi uYesu uyinkosi. Naxa bephendula kanjalo bebulawa, babethathwa bayofakwa in the Colosseum. The Colosseum is a stadium egcwele abantu abajonge the play that is happening in the center. Ayekwe pha umKristu lo othi uYesu yinkosi. Ukhululwe ke amabhubezi or the lions ukuthi simhlasele lo mKristu. Kodwa ingathi lamaKristu aloxesha babefana nabalandeli baleqembu elihleli lishaya elingu-Kaizer Chiefs. Ababali uBruce Malina noJohn Pierce bathi uYohane wayekhona naye phakathi kulamaKristu. uYohane wayehamba ilizwe lonke esithi uYohane uYesu uyinkosi. Wathi uDomitian makazise kuye ngqo ngoba akafuna ukulalela amajoni. Wayiswa ku-Emperor Nero, wambuza uDomitian, wambuza ukuthi ngubani inkosi yakho? Wathi uYohane uYesu uyinkosi. Walayeza ke u-Emperor Domitian ukuthi uYohane makalahlelwe embizeni yamafutha abilayo. Batsho ababhali uthe xa ephuma bejonge embizeni ukuthi uza kuphuma into efile, uphuma umuntu ophilayo. Usatsho nangoku uthi uYesu uyinkosi. Now xa ebona uba akafuna uva lo mfo uDomitian wathi makakhutshwe amehlo akhe. Wakhutshwa amehlo uYohane, naxa ekhutshwa amehlo wahamba ilizwe lonke usathi
Patmo. Kaisas Kritini, Sase Patmo, Engabo, Engenameflo, Engabazu Palinto, Utuyohane, Bawatandabon, Izulu, Izuleka, Ekona, Oteli, Etroneli, Onlaulayo, bonke bakhona, bevuka phambi kwakhe, besithi kuye, wena Yesu uyinkosi, wena kaThixo ezisusayo izono zelizwe, izono ezisusayo izono zelizwe. Now ithi incwadi yesishiyele xa iqala ithi bhala, ubhalele amabandla ayisixhenxe, ubabhalele ukubakhuthaza ukuthi under the oppression ebekuyo uYesu uyalawula, uYesu uhleli esihlalweni sobukhosi. Ndakhumbula kandi icinga lento ukuthi lesiqithi sasePatmo was a place of revelation for uYohane, isishilelo sokubona izinto zezulu, hayi izinto zasemhlabeni. Noba ethetha nabantu basemhlabeni kodwa bakelela imfihlakalo yasezulwini apho ndifuna siye khona at this time. Ndifuna sikhumbule singamaKristu okokuba sisemfazweni. Le mfazwe silwayo ichazwa kakuhle nguPawulosi xa esithi thina asilwi nenyama negazi kodwa silwa naziphathamandla zendawo yenkohlakalo. We are fighting against the authorities, the powers and the principalities of the evil world. Le mfazwe silwayo asiyilwi nabantu ababonwa ngamehlo, abantu who are tangible, awukwazi ukubabamba ngesandla sakho, silwa nemimoya. Our battle is in the spiritual realm. Our battle is in the spiritual realm. Yaqala le battle kwaseGenesis, xa uyifunda incwadi yokuqala yile sifunde kuchapter 20 xa nothukile kuthathwa ngoGogi noMagogi. uGogi noMagogi bayachazwa kwincwadi kaGenesis, bachazwa beyiziphathamandla zobumnyama, bachazwa I want you to think about yesterday in Mark chapter 15. Xa esithi uMarku for 3 hours ilizwe lonke kwabamnyama elizweni lonke. Those 3 hours was the time when evil thought they had conquered. Yalawula iziphathamandla zobumnyama. Now uGog noMagog, uGog leli gama lichaza ubumnyama. It means darkness. uGog uphuma endaweni ekuthiwa kuseMagogi. So Gog is from Magog. Ubizwa njalo. Ebizwa ubumnyama nje uGog. Indawo avela kuyo imnyama. It is a dark place. But that is not all about uGog. uGog kabechaza ababhali abandibakhothileyo uMalina noPilch bathi wayinentaka ayisebenzisayo uGog. Le ntaka okanye this bird was called uGaga. Now kukhona intaka ezazisetshenziswa ukuthumela imilayeza kwabanye abantu. Ubhala umlayeza urepe around
and then lentaka ithathe the message uyiphelele ukuba iyaphi. But lentaka le ka Gog ebizwa uGaga, lentaka yona yayingakwazi to fly kayilanga livelile, yayintaka emnyama enomoya omnyama enenhloso emnyama. Lentaka enguGaga yayithunyelwa ukuyohlasela abantu bakaThixo, abantu abakholwa uThixo. Lonto ayikhotayo uYohane uthi lentaka kaGog noGog nendawo yakhe enguMagog zoyisiwe. uThixo uzoyisile, uSathane ubotshwe for iminyaka 8,000. Nakuthi uYohane xa eyoyisile ke uThixo, uthi uYohane izulu lavuleka, yabona ihashi emhlophe. Le hashi elimhlophe kwakukho umuntu okhweleyo kuleli hashi elimhlophe. Lo muntu okhwele ihashi elimhlophe kwayena wayenxibe izingubo ezimhlophe evela. Uthi uYohane enhlokweni yakhe lo muntu wayezitshaba ezininzi, many crowns on his head, not just one crown on his head. These crowns dithe xa ndiresearcha ukuba zimele ntoni ezitshaba zenhlokweni yakhe, bathi ababhali zimele the generations of life. Ngamanye amazwi, for every generation uYesu woyisile. For every generation Jesus is victorious. So for every generation ayayoyisa imfazwe uthwala isitshaba. Uthi uYohane uthi ayevela lo muntu okhwele ihashi elimhlophe wayenegama, igama lakhe nguThembekile, elinye igama lakhe nguLizwi likaThixo. Kodwa uthi uYohane lalikho elinye igama elingaziwayo lalo muntu okhwele ihashi emhlophe. Ubhala nje uYohane, ubhalela amaKristu, abantu abalaziyo eligama. Xa esithi kubo leligama lalingaziwa, bona babelazi eligama lo muntu ohleliyo okhwele ihashi ukuthi lo muntu he is Jehovah Jireh, the God who provides. He is Jehovah Rapha, the God who heals. He is Jehovah Nisi, the God Avena. But abawisile kabenzinga kuba bangathixo akekho njengaye. Now sisemfazweni silwa nemimoya, silwa nje nemimoya. Uthi uYohane, kodwa lo muntu xa ndimbona kakuhle on his side okanye ethangeni lakhe kwakubhalwe amazwi athi umkani kakumkani, Nkosi kaNkosi. Lo muntu okhwele ihashi elimhlophe nguye oyisile. Now lemfazwe sikuyo, Khamele ngale kaThixo,
uthi omnye umbhali Bruce Longnecker uthi le mfazwe esilwayo namaphakathi neziphathamandla zomoya omubi neziphathamandla zobumnyama. Siyasazi muzi leziphathamandla zobumnyama, siyasazi. Nayo lentaka engukuganga siyayazi. Yilentaka evakalayo ebusuku. Yilentaka evakalayo ebusuku kulelwe. Yilentaka engqongqozayo ebusuku kulelwe. Yilentaka eyenza ukuthi sicinga ukuthi uSathane nguye ophethe amandla. Bakuthi unkuni uyasufike kuseni. Abantu sabethi baqedile ngawe. Afike kuseni akunika amandla amasha. Le mfazwe esilwayo silona mimoya. We are not fighting against normal people. Silwa nemimoya. Lo mbhali uBruce Longnecker uthi silwa nje Jesus is standing in the gap. Uthi ayachaza lento uBruce Longnecker uthi on the one side uMsatan, on the other side uMthixo. On the one side uSatan, on the other side uThixo. Ayiqala ukwenzeka lemfazwe yemimoya emibi yayikhona kwincwadi kaJobi edibana noThixo uSathane xa ingelazi zikaThixo ziyozibika phambi kweThixo. Wafika naye uSathane wathi uThixo uvela phi Sathane? Wathi ndiphuma ekuthutha-thutheni elizweni ndilinga abantu bakho. Le mfazwe yayisoloko iqale kwangoko, kwanamhlanje isaqhuba le mfazwe noSathane. Uthi lo mbhali uSathane ume ngapha, uThixo ume ngapha. uSathane ulwa nabantu bakaThixo, uyayiphonsa imikhonto yakhe. Xa yayiphonsa, there is a gap between uSathane noThixo. Athi ke umbhali, but Jesus is standing in the gap. In the gap. Akubeke lo mbhali uthi uThixo in the gap. Uthi he's seated on the edge. He is seated on the edge of the world. Uphethe izwe lonke. He's got the whole world in his hands, but he is standing in the gap. Noma uSathane ecinga uba unamandla, we have a Jesus who stands in the gap. Noma ukufa kuba unamandla, we have a Jesus who stands in the gap. Noma abantu belele namhlanje boyiswe zizinto zomhlaba, boyiswe kukugula emhlabeni, boyiswe into ezahlukileyo, noma belele nje, we have a Jesus ophumayo ephaliasi elimhlophe elawula indawo yonke. Kunamaxesha xa amajoni bebeye emfazweni, xa bebuya boyisile emfazweni, the mark to see ukuthi they have been victorious wawubona ngokuthi ugeneral uzabuya ekhwele ihashe elimhlophe. Then you knew ukuthi the armies have been victorious. Ngamanye amazwi uthe uYohane xa kuvulwa izulu ndibona ehleli kwihashe elimhlophe, it was a sign that Jesus has been victorious. Uthi uYohane wayengahambi yedwa ke,
lo muntu oqhele ihashi elimhlophe wayehamba nezifebe ehamba nabantu xa sibacinga every Sunday xa sikhula ingoma yebandla siyakudumisa Thixo siyakuvuma ukuba uYehova xa sifika kwindawo umphaso odumileyo wabafele wena nawo uyakudumisa lo mphosi uthi uYohane nawo wawunxibe izingubo ezimhlophe baphumile embandezelweni zobumnyama behlukene nobumnyama behamba ekukhanyeni aba bantu bazihlwele ebahamba noYesu yilaba bantu athetha ngabo kuchapter 6 uYohane uthi xa kuvulwa izulu ndabona imimoya iphithizela ezibingelelweni lemimoya yayikhwaza isithi uThixo kuyoba kube nina simbandezelwe nguSathane sikhulule kulesi sibingelelo uchapter 19 ubakhululile ngoku uYesu bahamba naye benxibe izingubo ezimhlophe boyisile they are victorious. Death is not the end. Now xa sisemngcwabeni bethulana siye sibone in a funeral kukhona a coffin in the funeral ingene ecaweni nabantu abaninzi baye bave ubuhlungu xa bebona umzali wabo elele in a coffin. Nam ndeva obuhlungu xa wam utata naye elele in the coffin, but xa elele umntu in a coffin, xa elele in the coffin, that is a sign yokuthi the powers of death have done their worst. Xa eselele umntu amandla ukufa akusenamandla. There's nothing you can do to that person anymore. There's no pain you can cause them anymore. There's no amount of gossiping you can cause anymore. There's no amount of scheming you can cause anymore. Awukwazi nokumbambulwe naye kuphelile kugqijiwe xa elele apho kugqijiwe kuphelile. This person uthi uPawulos ngophanyazo xa ikhala itrompita enkulu we shall be changed. Akathi uPawulos siza kufa but uthi we will be changed, we will be transformed. Sizaphuma apha siyiswe kwizulu elilandelayo siye kwilizwe elilandelayo siphume kule elinembandezelo. Mandigqibe ngelithi lehashi emhlophe ekhwelwe nguYesu is a sign that evil has been destroyed and death has been undone. Inkohlakalo ichithiwe, ukufa kubulele. In English grammar, undoing death into that doesn't make sense. To undo death, how do you undo death? Death is death. To undo death, if we are undoing death, and very number 2000 these days, the person has been unalived. Now, in English grammar, there's nothing like that. What are they? Utu Fleming Radledge there. Ut Lombali Ongu Fleming Radledge. Ut
Jesus okanye Yesu unamandla to undo death. Uthi uYesu unamandla wokubulala ukufa. Uthi uYesu uyamelana nokufa. Ujongana nokufa emehlweni. uYesu adilishane nokufa ngqo. uYesu yasikhumbuza lo mbhali uthi yakhumbula pha xa kuthiwa kuye umngani wakho Lazaro uyagula usethunzeni lokufa wathi uYesu yimani ndisesa reportwa kodwa uthi uYesu but this illness will not end in death. Uthi uYesu ngoba ezasi ukuba yena amandla okubhekana nokufa. Kuyaripota ukuthi ayeseswelekile uLazaro. Uyahlala Yesu akancane ufika sekuthiwa une 3 days eswelekile. Uyabuza uYesu ukuba nimbekephi? Bathi hayi Nkosi noko insuku ezintathu noko umzimba useqale ukubona. Wathi nimbekephi? Wathi ukula grave okanye ukula tomb. Wathi vulani the grave. Yavula wahlangabezwa by the smell of death. Kodwa uYesu yakwazi ukubhekana nokufa, yakwazi ukubhekana nevumba lokufa. Uthe xa engena kulelo ngcwaba uYesu uthi unobalisa uYohane uthi watsho uYesu wadanduluka ngelizwi elikhulu wathi Lazaro vuka. Wavuka uLazaro ngoba owethu uThixo akukhathaleki okokuba ixesha lingakanani ufile, akukhathaleki uba unexesha lingakanani ulele. Kulobuthongo bakho uYesu ubiza ngegama uphume kulobuthongo, uphume kulokufa ukuyo. Akukhathaleki ukuthi iminyaka iwu-15 une-degree umsebenzi ukekho. Xa efika uYesu uyawavusa amathemba. Xa efika uYesu utsho ngegama uvuke kulobuthongo ukubo. Uthi lo mbhali uthi kaloku siye sithi Nkosi phakathi kokuviwa kobomi siba sekufeni kodwa ukhona uYesu ojongana nokufa on our behalf so that we don't have to do it. Now uthi lo mbhali Jesus unamandla, has the power to undo death. Xa sisithi thina uphelile ngathi sifile asiyindawo ithemba lifile, uthi kuthi uYesu I am the way, the truth and the life. Whoever comes to me will inherit eternal life. Utsho uYesu kulabazalwane bekubiza amagama wabo namhlanje besithi befile uyafika uYesu and then he undoes death. He undoes it ngokusikhulula ebuqhobokweni besono, ebuqhobokweni bokufa. He undoes death. He cancels death. He reverses death. He causes the downfall of death. He dismantles death. He destroys death. He kills death itself. Avakala mazwi athi uphila ulafika lakho kufa. Aphila amandla akho hadesi. Ngoba pha kuchapter 20 uthi uYohane wambamba uSathane uYesu. Yesu wabamba uSathane wambopha for 1,000 years ukuthi akazophinda avuke. Jesus has defeated death forever and forever. Nizakuyiva le ndaba kabuhle kusasa ekuseni. Amakhosikazi afika enqwabeni ekuthiwa ulele khona uYesu. Bafumane
inqaba livuliwe li-empty kungekho muntu kulo bazalibona bayitestifaye lento omama tomorrow morning. And that is why we sing the Apostles' Creed every Sunday. Nakukuvuka babafileyo sikhola kuye. Be comforted, my friends, by knowing ukuthi inkohlakalo ichithiwe, ukufa kubulewe. ngoKristu Nkosi yethu. Amen.